Selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler! Cuma künü hayırlı ve mubarek olsun! Müftiniñ saatı programmasını seyir etesiz ve siz içün studiyada men, Seytumer Seytumerov ve Qırım musulmanları diniy idaresiniñ müftisi Ayder oca Rustemov çalışacamız. Selâm aleyküm, Ayder oca! Aleyküm selâm, cümlemizge. Ve hatırlatam, sayğılı teleseyirciler, biz bu saat devamında eñ aktual mevzularnı muzakere etemiz, siznen qonuşamız, siziñ sualleriñizge cevap bermege ocamız tırışa ve dünyada, Ukrainada, Qırımda eñ müim olıp keçken adiselerni muzakere etemiz ve siz de bizim yayınımızğa qoşulacaq olsañız, hatırlatam, telefonlarımız er daim kibi çalışmaqta, 0 73 419 41 58, bu nomera ile biznen bağlana bilesiz, anda Viber de bar ve odan da ğayrı atr.tv skaypımız da çalışmaqta. Hoş sefağa hoş oluñız, beraberlikte faydanen bu vaqtımıznı keçireyik. Ve sayğılı teleseyirciler, Ayder ocam, halqımızda ana-babalarımızdan, harbita dedelerimizden böyle sözler eşite edim, umumen er kes eşitkendir ve şahsiy men de eşittim, yalancı dünya degen sözler. Ve bugünki mevzumız bunen bağlı olacaq. Bugünki mevzumıznı seçtik, sayğılı teleseyirciler, yalan ve onıñ felâketi aqqında laf alıp baracamız. Ve böyle Adem aleyhisselâm babamız peyda olğandan soñ, zeminge indirilgenden soñ, aqiqat ve yalan er vaqıt küreşmekteler. Keçken yayın biz aqiqat aqqında laf alıp barğan edik, bugün ise yalan aqqında laf alıp baracamız. Ve birinci sualim, asıl da dinimizge köre yalan o nedir? Bu akstrakt, abstrakt böyle bir ponâtiye deyler ya da onı böyle sıñırları bar? Euzu billâ, bismillâ, ve salâtu ve selâm alâ Rasûlillâ. Dinimizge köre, yalan, huvel ihbaru alâ mâ huve hilâfun aleyh, yani yañlış, doğru olmağan malümatnı tarqatmağa. Ve atta böyle İmam an-Nevevi, Alla rahmet eylesin, böyle tefsilât bere, yalan tarifinde ayta ki, sevaen kâne qasdan av cehlen, yani qasten yapıldı ya da cehilliknen yapıldı. Yani bile-bile yapıldı ya da bilmeyip insan bu yani yañlış ya da doğru olğan malümatnı tarqattı, söyledi, ayttı. Ve ayta ki, İmam an-Nevevi, Alla rahmet eylesin, eger qasten yapsa, günah qazana. Amma bilmeyip de yapsa, günah qazanmay, günah üzerinde olmay. Ve Bi-Muslim degen müftiyattan çıqqan projette siz yalan aqqında bazı fikirlernen paylaştıñız ve keliñiz bu video levhanı seyir eteyik ve odan soñ subetimizni devam etermiz. Milletimiz, ümmetimiz şu yaşağan hızlı, dinamik dünyada muvafaqiyet ikâyesine muhtactır. Bu muvafaqiyet sizden, menden, bizden başlar. Bu muvafaqiyet teren tüşüncelerden başlar. İşte, keliñiz, beraber fikir yürseteyik. Allahnıñ Ar-Rahman ve Ar-Rahim olğan adınen. Kimerde yalan gizli ola bilir. Fikir etmek içün keliñiz bir hadisni, yani Peyğamberimizniñ, salâllahu aleyhi ve sellem, sözlerini diñleyik. O dedi ki, Yalancı olmaq içün yalıñız eşitkenlerini başqalarına yetkizmek yeterlidir. Bu hadis sahihtir, Müslim kitabında ketirile. Yani bir malümatnı ögrengen soñ başqalarına aytmazdan evel, baqışnı qurmazdan, areketke keçmezden ya da bir şey yapmamazdan evel, onı teşkermek kerektir. Bunı red etip davranmaq ekiyüzlüktir. Fitne-fesatqa, yañlış añlamalarğa aile içinde, aqrabalar, dostlar arasında, cemiyet ve devlet içinde çatışmalarnı açqan dos-doğru yoldur. Rabbimiz Yüce Kitabında ayta ki, Ba'de auzu billahi mineşşeytanirracim, Eger bir fasıq sizge haber ketirse, onıñ doğrulığını araştırıñ. Yoqsa bilmezden bir toplulıqqa yamanlıq etersiñiz, soñra ise yapqanlarıñızğa peşman olursıñız. Hucurat suresi, ayet altıncı. Eşitkenlerimizni İslâm aq ve uquq protokollarına köre talil etmek kerekmiz. Aksi alda itibarlı bilgi, ilim adamları soñra olğan çatışmalarnı, davalarnı, qavğalarnı çözmege mecbur olacaqlar. Yalıñız bu protokolğa riayet etken soñ, iç ve tış munasebetlerimizni, yani areketlerimizni ve areketsizligimizni tizmelimiz. Lütfen, yalan virusnı tarqatmañız. İşte, sayğılı teleseyirciler, video levhanı seyir ettik. Hatırlatam, bugünki mevzumız yalan aqqında olacaq ve siz de qoşula bilirsiz bizim subetimizde Ayder ocanen beraber. Hatırlatam, telefonlarımız bar, 0 73 419 41 58 ve Facebookte şimdi canlı yayınımız kete. Eger de bağlanıp olamasañız telefondan, anda da yaza bilirsiz sualiñizni, men ise Ayder ocamızğa aydınlatırarım. Ayder oca, asıl da yalan aqqında böyle islâm alimleri yalan meselesini bölgenleri de bar. Küçük aytalar yalan ola, büyük yalan ola aytalar. Olar arasında nasıl farq bar? Ne qadar yalan aq ve uquq bozsa, o qadar büyüye. Elbette ki, eñ büyük yalan, bu eñ büyük aqlarnı ve uquqlarnı bozğan yalandır. Ne eñ büyük aq ve uquq musulman içün, bir qırımtatarı içün? Elbette ki, Allahnıñ subhanu taalâ aqı ve uquqı, Peyğamberimizniñ Muhammad salâllahu aleyhi ve sellem Efendimizniñ aqqı ve uquqı. Onıñ içün dinde yalan aytmaq ya da Peyğamberimiz Muhammad salâllahu aleyhi ve sellem aytmağan şeylerni oña isnaden, yani ssılayas na nego, aytmağa, bu eñ büyük yalandır. Onıñ içün Resulullah salâllahu aleyhi ve sellem ayttı ki, menim aqta yalan aytqan insan başqa insanlarnıñ aqta yalan aytqan kibi degil. Kim de ise bile-bile Men kezibe aleyye muteammidan, yani qasten menim aqta yalan aytsa, felyetebevve maq'adehu minen-nar, ceemde, ateşte öz yerini körsün dep söyledi. Ve ayrıca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayttı ki, tenbih etti ki, büyük yalarından birisi bu, eger bir insan öz babasını red ete ve özüni işte başqa insannıñ babası babası olaraq tanıy. Ya da bir tüş körmedi, son ne uvidel, en yuriye aynehu ma lem tara. Öz közüne, hadiste öyle keçe, körmegen şeylerni körsetmege, yani vıdumıvayet son, rassказывает to, что ne videl vo sne. Bu eñ büyük yalanlardan sayılır, hadislerge köre. Elbette ki, eñ er yalan günahtır ve er yalan büyük günahtır aslında. Amma bu yalanlardan işte daa büyük-büyük işte günah bar, bu din aqqında ya da Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aytqan şeylerde. Demek, eger de sen bir yerde eşittiñ, sanki bir sözler o Peyğamberimizniñ aleyhi-salâtu ve-selâm lafı, hadis olaraq, amma o, demek, onıñ sözü olmasa, demek, bu da yalan olıp çıqa. Elbette ki, elbette ki. Bilemiz ki, atta bile siyer kitaplarında, tarih kitaplarında aytıla ki, bazı sahabeler bu Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sözlerini işitken soñ özlerini tuta ediler. Olardan birisi Zubeyr ibn Avvam. Çoq, yani Peyğamberimiz böyle ayttı ya da böyle aytmadı, qorqa ediler. Çoq, çoq böyle şçepetilno otnosilis k etому. Asıl da yalan nege ketire bile insannı? Bilemiz ki, böyle balaban günahlarını baqsaq, misal, öldürüv, demek, adamnı canını alasıñ, ya da zina etmek, orospılıq insan yaptı, bu böyle körüngen bir neticeleri bar. Amma yalan, siz aytasız, o balaban günahlardan birisi. Yalan nege ketire bile, onı neticeleri ne ola bile? Yalan, aslında, bütün günahlarnıñ qapusıdır. Onıñ içün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem musulman yalan aytmaz, mümin yalan aytmaz dep dedi. Elbette ki, bu hadisten añlaymız ki, mında imannıñ mükemmelligi qast etile. Ve ayrıca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, keçken sefer de bu hadisni ketirdik, ayttı ki, er yalan günahkârlığa ketire. Günahkârlıq ise ateşke dos-doğru yol aça. Ve bilemiz ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayttı, er munafıqnıñ alâmetleri, işaretleri üçtir. İzâ haddese kezib, eger laf etse, yalan ayta, işte bu birinci, qayd etildi bu hadiste. Demek ki, er şeyden yalandan başlay, yani nifaq yalandan başlay. Soñra Peyğamberimiz qayd ete ekinci işaret ya da alâmet, İzâ vaade ahlef, vade etken soñ, işte, sözü tutmay. Ve izâ ütumine han, eger oña bir şey verseler emanet olaraq, hiyanet yapar. Yani yalan günah, er günahqa yol aça, nifaqqa yol aça, dos-doğru ateşke ketire. Asıl da böyle insan bir şey qulağından eşitti, işte, bardı başqalarına söyledi ve bu aytqan lafları yalan olaraq çıqtı, o yalancı sayılamı ya da yoq? Çünki bilemiz, hayatımızda çoq öyle meseleler ola, işte, andan-mından eşittiñ, sen de o laflarnı aytasıñ, soñ çıqa malümat peyda ola, o aqiqat degil eken, yalan eken. Endi bu aqta sen de yalancı olaraq olasıñmı ya da yoq? Olasıñ. Çünki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dos-doğru bu aqta böyle ayttı ki, Kefa bil mar'i, yeterli ki insanğa er şey, işitken er şeyni tarqatmağa ya da söylemege. Çünki bilemiz ki, insanlar 100% aqiqat aytmaylar. Yani insanlıq böyledir. Yani ve insan eger de bilmeyip de bile, baqıñız, bilmeyip de bile bir şey tarqatsa, işittim de böyle aytıldı dese ve bu yalan olsa, o sebepçi ola ve yalancı sayılır bu hadiske köre. Ve bilemiz ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayrıca ayttı, Bi'se matiyetur-racul za'mu. Ne kötü ya da pis eger, naskolko же skverno sedlo mujçinı ili çeloveka, kotorıy govorit, tak skazali, tak utverjdayut. Yani bilemiz ki, insanlar bu, yani bu tip kelimelerini, ifadelerini qullanıp, işte, özlerini, nasıl aytayım, kak bu pokazıvayut, demonstriruyut, çto oni ni pri çöm, a na samom dele rasprostraняют loş. Yani yalanı neşir eteler, yayınlatalar. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tenbiye ete. Ayder ocam, bizden soraylar, yahşılıq içün yalan aytmaq, yani loş vo blago, öyle şey barmı İslâm dinimizde? Böyle istisnalar bar ve bu yalan sayılmaz. Bu üç istisna böyle bar. Bunı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayrıca qayd etti. Ayttı ki, meselâ, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayttı, hadiste keçe, Eger apay aqayğa ya da aqay apayğa bir şey söylese, öz aşqını, sevgini köstermek içün, qayd etmek içün, belki de büyüter, to est будет использовать какие-то превосходные формы, будет преувеличивать, bu yalan sayılmaz. Yani aqay ve apay... Demek, apayıñ dülber degil, amma sen oña aytasıñ, sen eñ dülberimsiñ. Tövbe yarabbi. İşte, çünki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunı qayd ete, Lâ a'udduhu kâziban, hadiste öyle keçe. Men bu insannı yalancı olaraq körmeyim, tanımayım. Bu birinci kategoriya. Bu birinci kategoriya. İkinci kategoriya, ve fil harbi, cenkte. Bilemiz ki, el harbu hida, cenk hiledir. Cenkte yani sen Cenk yalandır. Aslında cenk cenktir. Anda yalan bu yalan sayılmaz. Bunı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem qayd ete ve ve fi islah beynen nas ve yani insanlar iki insan qavğaştı, olarnı barıştırmaq barıştırmaq içün. Bu da yalan sayılmaz. Çünki yani dos-doğru metin bar, dos-doğru delil bar bu hususta, Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sözleri. Demek, bu üç meselede insan aqiqat sözüni aytmasa da, demek, onıñ sözü umumen yalan. Amma bu meselelerde aytqan yalancı olaraq tanılmay ve sayılmay. Tanılmay. Hatırlatam, sayğılı teleseyirciler, bu istisna üç mesele, ne vaqıt aqaynen apay qorantada bir-birine olmağan şeyler, amma yahşı niyetnen aytalar bir-birine, ekincisi, bu istisna cenkte, Eger de doğrusını aytmasañ, yalan aytsañ, o yalan dep sayılmay. Ve üçüncisi, ocamız aytqanı kibi, bu eki insannı barıştırmaq içün aytqan sözler aqiqat olmasa da, amma bu da yalan olaraq tanılmay. Ve keçken sualge qaytmaq ister edim, Ayder oca, asıl da endi eger insan başqalarından eşitkenini aytsa, o da yalan çıqsa, siz aytqanıñız kibi, bu insan yalancı olaraq tanıla. Asıl da biz olmasam başqa yerlerden malümat alğanda nasıl olmalımız da, apansızdan biz de başqalarınıñ aytqanını aytıp yalancı olmayıq dep, barmı böyle bir tevsiyeleriñiz? İşte, men buna deyim aq ve uquq islâm protokolı. Elbette ki, bar. Dinimiz er şeyge cevap bere. Bu tip, yani tefsilâtlarğa bile. Et-taanni. Birinciden, bu acele etmemek, acele etmek, çünki acele şeytandandır. Kelgen malümatnı... Demek, aşıqmamaq. Ebet, aşıqmamaq. Kelgen malümatnı tekiştirmek, baqmaq, doğrumı, doğru degilmi ve ilâhre. Bilemiz ki, endirilgen ayet, işte, Bir Müslim rubrikada da onı ketirdik, Ayttıq, Allah subhana taalâ ayta ki, Ey iman etkenler, eger siziñ yanıñızğa fasih kelse ve bir şey aytsa, bir malümat berse, onı tarqazmadan evel tekiştirmek kereksiñiz, ya da soñra peşman olacaqsıñız. Ve bilemiz ki, bunıñ sebebi ne edi? Sahabelerden birisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onı yollay zekât almağa. O sahibi çıqa yola, başqa sahibi çıqa onı qarşılamaq içün, zekât teslim etmege içün. Amma bu sahibi, Uqba ibn Muayyid, biraz keç qala ve olarnıñ arasında caillik vaqıtında, v period nevejestva, bir qavğa bar edi ve o uzaqtan kördi ki, adamlar keleler, qorqtı. Zan etti, predpoложil, Vesvese, şeytan oña vesvese ketirdi, o nakrutil sebe. Zan etti ki, bu insanlar çıqtı savaşlanmağa. Ve böyle ki, kitti ki, Peyğamberimizge böyle bir haber berdi. Bunlar zekât vermeycekler, cenkke çıqtılar. Amma tam aksine, adamlar çıqtılar, çünki öz vaqtında Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem elçisi kelmedi zekât almağa, çünki keç qaldı. Onıñ içün bu ayet indirildi. Onıñ içün baqmaq kerek, tekiştirmek kerek er malümatnı. Asıl da yalan öyle büyük bir günah olaraq sayılsa, qıyamet künü yalan aytqanlar nasıl cezalana ve asıl da bu dünyada barmı yalancılar içün böyle günah, bu günah yapqanları içün ceza barmı? Kim yalan bu dünyada aytsa, Allahnıñ lânetinde, altında. Qutilel harrasun, Alla subhane taalâ ayta. Qutile, öldürildi, elâk etildi, yani lânet etildi, böyle tefsir berile. El harrasun, el kezzabun, yani yalan aytqanları. Ve bilemiz ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rüyasında, tüşte, bilemiz ki, Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve başqa peyğamberimizniñ, aleyhisselâm, aleyhimisselâm, tüşleri bu vahiy edi. To est sny prorokov, eto otkroveniye. Köre ki, bir insan nasıl azap çeke qıyamet künü. Onıñ yanaqları alına ve yırtıla. Tam, Demek, böyle şiddetli ceza. Şiddetli ceza. Ve soraştıra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tüşte ve soray, bu kimler? Oña ayttılar ki, bu yalan aytqanlar. Bilemiz ki, işte, böyle meraqlı bir incilik, İbn el-Arabi degen bir alimlerden birisi, faqih, ayta ki, İnnemel cezâ'u min cinsil amel. Yani günah nasıl ise, ceza da öyle. İnsan, yani, ağzından bir günah yaptı, ağzından da azap çekti. Ağzı yırtılacaq. Allah epimizni qorusın. Ve asıl da. Bizim cemiyetimizde bilsek yalancı bar, o er vaqıt yalan ayta. Biz musulman olaraq nasıl olarnen davralmalımız? Olardan uzaq özlerimizni tutmaq kerekmiz. Aqqımız barmı cemaat içinde aytmağa, bu yalancı, onı diñleme? Ya da, misal, bilesiñ, bu insan yalancı, asıl onen qonuşmamaq, iş alıp barmamaq, nasıl özlerimizni alıp barmaq kerekmiz yalancılarnen? Rus tilinde aytalar, böyle söz bar, institut общественного poritsaniya. Onı yapmalımızmı olarğa qarşı ya da yoq? Elbette ki, yapmalımız. Elbette ki, içtimaiy tesir altında. Bilemiz ki, atta bile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vaqtında böyle adiseler oldı. Bazı sahabeler işte atta bile yani o vaqıtta tüşüniñiz ki, birisi, meselâ, yazdı bir mektüp, haberdar etti Mekkelerde olğan sakinlerni, mına Muhammed çıqacaq öz işte askerlerden, Ordusınen. ordusınen. Amma ondan soñra peşman etti. Ne içün öyle yaptı? Hatim ibn Abu Balta. Çünki anda qorantası bar edi, qorqa edi ve bunı ondan soñra böyle de añlattı. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onıñ tevbesini bile qabul etti ve ayttı ki, Ömer ibn al-Hattab Peyğamberimizniñ yanına kele, ayta ki, yani bu insan böyle-böyle günah yaptı, ey Resulullah, maña izin ber ki, men onıñ başını keseyim, dedi. Amma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, yoq, bıraq. Siz nereden bilirsiñiz, belki Allah subhane teala baqtı, Bedr, Bedirde, Bedir savaşında iştirak etken sahabelerine ve ayttı ki, ne isteseñiz yapıñız, men sizge bütün günahlarıñıznı afu ettim, dep ayttı ve bıraqtı. Çünki insan işte tevbe etti, amma bu insan ne yaptı? Özüni bağladı, dedi ki, Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem meni af etmegence, men kimseden bir şey, mından bu bu mekânı, bu yerni terk etmeyecem. Ve bilemiz ki, başqa işte insanlarnıñ aqta, kim cenkke çıqmadı, общественное poritsaniye было, to есть nikto s nimi ne общался. Bunlar misaller, çoq örnekler bu aqta. Ve soñki sualim, bir inceligini bilmek isteyim. Apay ve aqay arasında ayttıñız, güzellik içün aldatmaq mülkün. Bunı sıñırları... Aldatmaq degil, bu aldatmaq sayılmaz. Biz dedik, lütfen, böyle aldatmaq apay arasında, bunı aslında Resul asıl bunı qayd etti, lâ auddu kâziban, bu yani yalan degil, yalan sayılmaz. Tamam, olmasam sıñırları... Giperbola, vot v literature есть такой termin. Sıñırları ne yerde? Misal olaraq, mülkün aytmağa oda olmağan sıfatlar. Sen dülbersiñ ya da sen eñ güzel aş pişiresiñ, o yaramay pişirse de, ilâhre. Ya da misal, sen bilesiñ, bir şey aytsañ, onı kefi bozulacaq ya da daa bir şey. Bu aqta aqiqat olmağan şeyni öyle aytayıq, aytmaq mülkünmi ya da yoq? Sıñırları bunı ne yerde? Sıñırları aq ve uquq bozmamaqta. Eger de apay ya da aqay böyle yani doğru olmağan şeylerni aytqanda qarşıdaki olğan insan aqını bozsa, sıñır budır. Bu artıq yalan sayılır ve günah sayılır. Ve sayğılı teleseyirciler, yayınımıznıñ ekinci blokuna keçemiz. Hatırlatam, ekinci blokumız bu sual ve cevap bloku. Aynı bu blokta biz siziñ yollağan sualleriñizge cevap beremiz ve mında siz şimdi de telefon açıp bizge sual bere olasız ve odan da ğayrı, hatırlatam, Facebookte canlı yayımız kete, anda da yaza bilesiz. Ve birinci sual, Ayder ocam. Bilgenime köre, horantada babalarnıñ terbiyesi içün baba, balalarnıñ terbiyesi içün baba mesüliyet çeke. Şimdi er baba sabadan aqşamğace qarşı çalışa, horantanı baqmaq içün areket yapa. Saba ketip, aqşam qayta. Bu aqta baba nasıl bu vaziyetni yapmalı? Ne qadar vaqıt balalarınen oğraşmalı ve terbiye bermeli. Siziñ de balalarıñız bar, siz ne qadar vaqıt olarnen oğraşasız? Böyle sual. Çoq meraqlı sual. Aslında bu hususta böyle, bilmeyim, kriteriyalar tapmağa ya da sıñırlar tapmağa zordur. Baba, elbette ki, terbiyede iştirak etmeli. Amma eñ esas, eñ esas, ana terbiye bere. Baba, çünki baba er daim tışarıda. Baba çıqtı evden, bütün dünyadan savaşa. Ya da işte ötmek qazanmaq içün, ya da bilmem başqa bir şeyler yapmaq içün ve ilâhre. Onıñ içün тут важно в случае с отцом, наверное, даже не количество, а качество. Demek, sizni doğru añlasam, ana terbiye ete, bere ve ne yerde sboy ola, ne yerde, misal, ananıñ aytqanı doğrusını bala yapmasa, endi baba qoşulıp doğurta bu meseleni. Belki öyledir. Ve müim olğan şey, baba er daim büyük ğayelerni yerine ketirmek içün savaşmalı, ğayret köstermeli. Yani bir qoranta, aileniñ başı olaraq, yani bu ailede böyle ruh yaqmağa, ruh yaqmağa ve bu ruh bu ailede olsa, artıq em apay da, em balalar da будут тянуться за ним. Atta bile soñra babağa çoq aytmağa da bir şey kerekmey. Baba bir baqıştan bir baqsa, bala añlar ne istene. То есть задавать в семье такой тренд, такой дух, когда все члены семьи тянутся за главой семьи. И даже бывает порой так, что нет нужды и потребности в общении. То есть все понимают друг друга с одного взгляда. Eger de bu bu sualni biraz terence baqsaq, böyle terbiye meselesinde ananı nasıl funktsiyaları bar, babanı nasıl funktsiyaları bar? Siz nasıl bu meseleni böler ediñiz? Bu zor mesele. Yani bu oğlan bala bir terbiye körecek, qız bala başqa terbiye körecek. Baba bunı is ete, olğan boşluqlarnı toldura. То есть отец видит то, в чем нуждается Asıl da ребенок. Men bilsem, bu pek meraqlı mesele, onı belki de bir böyle açıq keçirerek inceliklernen, çünki er qorantada balalar bar ve er ana ve er baba, men bilsem, bu meseleni inceliklerini bilmek kerek ve praktik şekilinde qullanmalı. Doğrudır. Olmasam kelecek sualge keçemiz. Qırımnen bağlı sual, menimce bile taacipli sual. Qırım yollarında soñki vaqıtları çoq avariyalar, qazalar köremiz. Bazılarında qazalanğanlar öleler. Olarnıñ arasında bizim halqımız da bar. Bu qazalarnıñ çoqusı tezlik artqaçı sebebi ile ola. Demek, превышение скорости. Böyle insanlar превышение скорости yapıp qazalanıp ölseler, özüni öldürüv, самоубийство kibi yapqanları olamı ya da yoq? Ve bu aqta aydavcılarğa nasıl nasiatlar, tevsiyeler bere ediñiz? Böyle sual. Birinciden, Allah subhane taala ayta ki: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. Öz özüñizni bile bile tehlükege atmañız. Onıñ içün eger de bir insan bile bile bir şeyni yapsa, özüni tehlükege atsa, bu haramdır, aramdır. Yani bu günahtır. Ne olsa olsun, bularnıñ arasında da işte hızlı şekilde arabanı yürsetmek, превышать скорость. Ekinciden, eger de bir yerde, bir devlette, bilmeyim, bir mantıqada ükümdar tarafından belli bir şartlar qoyulsa, то есть если со стороны власти в определенном месте установлены определенные правила, правила, что здесь надо ехать со скоростью 60 км в час или там надо ехать со скоростью 90 км в час, то это с точки зрения шариата принимаются такие установления, такие ограничения. И их надо соблюдать. Их надо соблюдать. Amma sualiñizge cevap. Eger de insan yani bu işte qaidelerni bozsa ve ölse, o işte özüni öldürgen kibi sayılmaz. То есть человек, который все же нарушил эти правила и вследствие этого погиб, qaza oldı, он не считается человеком, который совершил самоубийство. Eger de o böyle niyeti yoqsa edi. То есть человек. Считается, что совершил самоубийство только в том случае, когда он преднамеренно сел в машину, преднамеренно нажал там на, я не знаю, на педаль газа там 180 километров в час специально. То есть, когда он это делал, у него было намерение убить самого себя. Вот тогда он считается. Если у него такого намерения не было, то как бы он ни превысил скорость, то есть, даже если он погибнет в силу своего халатного отношения к этим правилам, он не считается человеком, который совершил самоубийство. Ve bu aqta da bizden soraylar, Ayder oca, eger de insan başqanı qorçalamaq içün öz öyle areketler yapa, özüni ömüri kete, o nasıl, dinimiz nasıl bu meselege baqa? Misal, Misal. Añlağanıma köre bu sualni, bir mesele bar, bir kimseni qorçalamaq, amma o qorçalağanda özü vefat ola. O bile, misal, men şimdi bunı yaparım da, özüm vefat etecem. Nu, misal, atıp öldürmege isteyler insannı. Mında incelikler aytılmay. Sualde özüni bedeni qoya, saqlay, onı öldüreler. Bu mesele. Ya da bir insan tına suvda, sen bala tına. Sen, misal, yaldamağa olamaysıñ, amma bala tınmasın dep özüni atasıñ, işte balanı çıqarasıñ, amma qorçalaysıñ, amma özüñ tınıp ketesiñ. Böyle meseleler. Ya bu sayılmaz. Bu er şey niyetke bağlı. Çünki yani bu anlarda, в такие мгновения, то есть человек это совершает, очевидно, не с целью самоубийства, а с целью инстинктивно. То есть это инстинкт срабатывает. Qorçalamaq içün. Yani bu tip meselelerde, suallerde er şey niyetke bağlı. Madem niyet yoq özüni öldürmege, özüni öldürdü kibi sayılmaz. Misal, baqıñız, çoq eşitken edik Ekinci cian cenkinde nasıl askerler, sovet askerleri, misal, nemselerni pulemöti tura, olarnı özüne, özüni taşlap o pulemötni yapıp, başqaları, misal, keçeler o yerni. İnsan añlay da, öz özüni barıp öldüre. Amma bu cenk ve bu vesile. Madem bu bunı böyle yapa ve bile-bile yapa, ölecegini bile, amma esas niyet, ğayet cenkni qazanmağa, duşmanı yeñmege, bu sayılmaz, это не считается самоубийством. Bunen, bellesem, biz sual ve cevap blokunı bitiremiz ve soñki blokumızğa keçemiz. Bu müim adiseler ve hatırlatam, 16 sentâbr künü Rostov-na-Donu şeerinde sekiz qırımtatarına üküm çıqarıldı ve böyleliknen Marlen Asanov 19 yıl apis cezası, Memet Belâlov 18, Timur İbragimov 17, Seyran Saliyev 16 yıl, Server Mustafayev 14, Edem Smailov ve Server Zekiryayev 13-er yıl apis cezası qazandılar. Ernes Ametov ise reabilitatsiya aqqınen aqlanğan ve mahkeme salonında azat etildi. Bu aqta umumen yedi bizim vatandaşımız 110 yıl apis cezası aldı. Böyle qarar olacağını siziñ tarafıñızdan beklenilgen edimi, Ayder oca? Men şahsiyen beklemedim. Menim içün beklenilgen bir şey oldı. Amma biz añlaymız ki, bu, nasıl aytayım, bu siyasiy incelik. Yani, menimce, rus akimiyeti, işğalciler bunı qullanalar. Kene de halqnıñ arasında böyle bir yaraçıq yapmağa, ince yaraçıq. Типа вот такое, а вот же вот правосудие есть, ne pravosudiyesi? Añlayıq. Er şey böyle oyun, ince oyun. Amma men bellesem, siz nasıl tüşünesiz, bu böyle er vaqıt biz köremiz, ne qadar bizim vatandaşlarımız bara, destek ete, talap ete, çeşit türlü aktsiyalar keçireler, bütün dünyadan insanlar qoşulıp destegini bildireler ve nasıl ruslar aytalar, men bellesem, belki de bu meselede olar bir adım artqa ettiler ve nasıl aytalar, löd tronulsa mı? Ve bilemiz, Ernes vatandaşımız, Ernes Ametov terrorist degil, qabaatlı degil ve umumen qalğanları da qabaatlı degiller, terrorist degiller. Belki de bu birinci böyle kiçkene olsa da, amma ğalebe ve kelecekte, inşalla, bütün bizim vatandaşlarımız azat olur. İnşalla azat olurdı. Olur da, amma bu bunlarğa bağlı degil, bu Allahnıñ subhane iradesine bağlı ve bizim areketimizge bağlı. Men iç tüşünmeyim, lötron olsa ya da bilmem ne oldu, bu oyun, yani işğalcilerniñ oyu, oyunı, bu akimiyetniñ oyunı. Men böyle körem bu vaziyetni. Yani tüşünseler ki, bu bala Ernest Ametov kerçekten de anda qoşulmadı, bilmem, davet etmedi, davat yapmadı, iştirakçı kibi ve ilâhre, mına biz adaletli davranamız, zulüm yapmaymız ve ilâhre, amma bilemiz ki, bunlar episi oyun. Ayder oca, asıl da şimdi baqıñız, bizim vatandaşlarımız endi daa yedisi apiske ketecekler ve Alla bile qaç yıl olar anda olacaqlar. Zulümğa oğrağan musulmanlar ne yapmalılar ve nasıl, bilmeyim, bu aqta edepler barmı, kim zulümge oğradı, nasıl özüni alıp barmalı, ne oğa taqat, quvet bermeli? Zaten men işte aktsiyada iştirak etkende aytqan edim ve qayd etken edim, işte bugünde bugün işte bu ağır vaqıtta mümin olğan insan, musulman olğan insan er şeyde, şer bile olsa, tek hayır körmeli. Çünki bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tavsiyesi. Aceben li emril mümin. Müminniñ vaziyeti taaciplenem dep Peyğamberimiz buyura, aleyhisselam. Eger oña hayır kelse, hayırdır. Eger şer kelse, sabır etse, kene de hayırdır. Onıñ içün biz er şerde kene de bir hayır körmelimiz. Ve men aytam ki, bugünde-bugün siyasiy mabusler arqadaşımız, bilemiz, ağır vaziyet, amma kene de bilemiz ki, türme, apis, bu Yusufnıñ medresesi, aleyhisselam. Şimdi balaçıqlarnı alsaq, şimdi işte yetim olaraq, öksüz, öksüz olaraq öseler, babasız. Amma bilemiz ki, böyle balalıçıqlar aslında daa istidatlı öse, daa mesüliyetli öse. Çünki Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yetim olaraq büyüdi. Şimdi apaylarnı alsaq, kim işte aqaysız qaldı, böyle apaylar küçlü ola, çünki bütün yük oña qala. Şimdi bütün halqnı alsaq, halq kene de quvet qazana, çünki halq er daim qahramanlarğa muhtacdır. İşte böyle halq qahramanlarnı köre, tapa. Ve işte böyle tip iptilâlar, такие виды испытаний, они только придают нам силы. Ve bu quvetni biz esas olaraq qandan alamız? İmandan alamız. Ayder oca, eki daqqamız qaldı. Soñki sualim. Bu aqta er yerde keçti destek aktsiyalar, Rostovğa 500ge qadar vatandaşımız barğan, ne qadar yüzge qadar, ğaliba, Qırımda dualar keçirildi, destek duaları, cemaat toplandı ve Kiyevde de faaller destek aktsiyasını keçirdiler Mustaqillik meydanında, siz de ayttıñız, anda iştirak ettiñiz. Nasıl aktsiya keçti, qısqasından mümkün olsa, bir buçuq daqqamız qaldı. İşte mında olğan vatandaşlarımız çıqtıq beraberlikte işte körsetmege, aytmağa, bu işte bütün dünyağa bunı seslendirmege, işte были lozungi, işte bizden er şeyni ala bilirler, amma imanımıznı alamaycaqlar, bizim balaçıqlarımız terrorist degiller ve ilâhre. İşte anda iştirak ettiler, Krımsostan temsilci edi, Krımskaya pravozащитная организация, andan bir temsilci edi. Eskender Bariyev ağamız keldi Meclisten, Meclis adından işte bildirdi. Böyle keçti. Çoq sağ oluñız, Ayder oca. Meraqlı bugün keçirdik Müfti saatiniñ programmasını. Allah siznen razı olsun. Sayğılı teleseyirciler, yayınımız soñuna kelmekte. Kene de sizni epiñizni mubarek cuma kününen hayırlayım. Allah Teala tutqan, yapqan, qılğan namazlarıñıznı, oquğan dualarıñıznı mıtlaqa qabul etsin ve kelecek afta, hatırlatam, on altını. 15 daqqa keçkende Müftiniñ saatı programmasına sizni davet etemiz. Eyiliklerde körüşeyik. Свіже морське повітря, цілюще Азовське море, молочний лиман, майже 20 кілометрів піщаних пляжів, смачнющий степовий плов, екстремальні розваги, враження від яких запам'ятаються надовго. Рибалка на узбережжі Азовського моря, незрівнянні краєвиди.